herkülname, her gün yeni bir beste ve her an farklı bir nefes. İnnen nefse le emmâretun bis-sû. Fil hakika nefis emmâretun bis-sû'dur. Haddi zatında nefsi beşer fenalığı kuvvetle amirdir. Fenalık kumandanıdır. İlla ma rahime Rabbi. Ancak Rabbimin rahmet ettiği müstesna. İnne Rabbi gafurur rahim. Şüphe yok ki Rabbim gafurdur, rahimdir. Mağfiret ve rahmeti büyük, çok büyüktür. Bunun için ben nefsi emmaremi tebriye etmeyerek hakkı itiraf ettim ve mahza Rabbimin rahmetiyle hıyanetten mahfuz kaldım. Bundan böyle de Rabbimin mağfiret ve rahmetini talep ve ümid ederim. İşte Aziz'in kadını böyle itiraf ve istiğfar ederek hakkı ikrar ve imanını izhar etti. Ve Yusuf Aleyhisselam'ın indallah malum olan nezaheti Enzar-ı Enam'da da böyle parlak bir surette tecelli eyledi. Düşünmeli ki aşkı hak, aşkı nefsaniye nasıl galebe etti? Üstadın burada da o mecaz aşkın hakiki aşka inkılabı gibi bir şey. Onu faydasız gördüğünden dolayı yönelmiş olabilir. Cenab-ı Hakk'a yönelmiş olabilir, faydasız. Biraz da aklı başına gelmiş, yaşını başına almış. Onların boş şey olduklarını, onları hayatını kirletme adına yaptığı şeyler olarak görüp ve bir de işte oradaki o hakemin veyahut da beyinin dediği gibi İstağfirili dembik. Yani sanki o söz senelerce sonra tahakkuk ediyor. Bundan sonra o da istiğfar ediyor. Sonra Cenab-ı Hak Gafur ve Rahim olarak o istiğfara cevap veriyor. Bunlar ihtimal dahilinde. Veden sonra hatırlıyor yani demek ki İstağfiri'yi hatırlıyor. Sonra Seyyidina Hazreti Yusuf'un o mevzuda onu faş etmemesi, deşifre etmemesi, mahat bükünle deyip esasen ellerini kesen o kadınları nazara veriyor. Onlara sorulmasını istiyor, onu deşifre etmiyor. Yani bir kere de orada yiğitlik, cömertlik gösteriyor. Dinin, imanın ne kadar müthiş bir şey olduğunu görüyor orada. Dolayısıyla onda ciddi bir teveccüh duygusunu tetikliyor. Yani bütün bunların hepsi ihtimal dahilinde şeyler. Onlara karşı da o Kıpti farklı bir millet. Onlara karşı da onların içinden çıkmamış, dışarıdan gelmiş. Dahil bir insan. Hususiyle o zaman kas sistemi Mısır'da varsa yani oradaki o zat o melik bile olsa fakat oradaki temel kültür o halkta kas sistemi. Taşralı'yı görürler. Parya nazarıyla bakarlar. Dolayısıyla ona göre herhalde bir mülayimet belki bizim açımızdan da esasen o yol, o yöntem önemli. Yani dünyanın değişik yerlerine girerken biraz empati dediğimiz şey yani o insanları doğru okuma, onların hissiyatlar nazar itibarı alma, denecek şeyleri biraz onları doğru yorumlayıp ona göre yapma, ona göre ortaya koyma. Temsilde bütün onların böyle kendilerine ters gördükleri şeyleri ortaya koymama. Tavır ve davranışlarımız itibariyle bile. Evet biz şuna inanırız, şunu yaparız, bunu yaparız ama fakat öyle başkalarına bunları dayatma gibi bir şeyimiz yok. Bu açıdan da yani o üstadın da Medrese Yusufiye demesi, Hazreti Yusuf'la öyle meseleyi bir irtibat içinde götürmesi, değişik yerlerde ondan alıntılar yapması belki mesleğimiz itibariyle üzerinde durulacak bir mevzu. Sertlikten, huşunetten, kendi değerlerini kabaca böyle tepeden inme, dayatmadan daha ziyade meseleyi temsilin uzun zamana emanet enginliğine bırakmak, temsil çağlayanlarına işe salmak, görsünler niye böylesiniz siz, niye böylesiniz. Hani size bir hikaye anlatmıştım da Doktor Cevat Eke vardı Edirne'de. Halk Partiliydi de fakat fakiri seviyordu herhalde. Bir gün neyse ki ondan ne münasebetle Keşan'a doğru arabada gidiyorduk. Keşan'a ve Uzunköprü'ye. Neyse ben defterimden çıkardım bir şey bakıyorum defterime. Bu adam böyle üstada çok ters. Zannediyorum üstadımız 60'ta vefat ettiğinde o pehlivan amca vardı. Başa güreşmiş Edirne'li. Ondan öyle bir kahveden içeriye girdik. Ve ona benzer kimseler. O pehlivan amca böyle namaz kıldığı için Said-i Kürdi vefat etmiş, seni yerine koyacaklar falan dediler ona. Böyle bu kafada, bu mantalitede adamlar.
Ama ben çıkardım o üstattan vecizeler, çekirdeklerden bakıyorum böyle. Hangisi bilemiyorum dedi. Nedir o dedi. Bakıyorum dedim. Defterim, notlara bakıyorum. Söylesene şunu. Ben bir tane böyle çarpıcı bir vecize söyledim. Sonra yani ne biçim laf dedi bu böyle. Dikkatini çekti. Bir tane daha çarpıcı bir tane daha bir şey söyledim böyle. Yahu kimin dedi? Ayet gibi bu dedi. Böyle iştahı kabarınca ben de Bediüzzaman'ın dedim. Fren yemiş bir araba gibi zangırdadı adam. Evet. Şimdi summa mevzu bu. Benimki o zaman rastlantı olmuştu. Onu da tesir ettim etmedi mi bilmem. Ama summa mevzu yani. Bu güzellik sizin oturuşunuz, kalkışınız, konuşma tarzınız, üslubunuz, bakışınız, aleme kucağını açışınız filan. Bunlar ne yani? Niye siz böylesiniz? Bunlar benim temelde inanç sisteminden kaynaklanan şeyler yani. Bana ait değil. O benim inanç sistemim beni yoğurdu, bu hale getirdi yani. Ben onu yaşıyorum. Onu deme. Yani sevdiğimiz şeyin sevilmesini arzu ediyorsak bence onu sevimli bir formatta ortaya koymak lazım. İnsanı en engin manada bütün hususiyetleriyle ele alarak böyle ırk, millet filan kültür nazarı itibar almadan. Herkeste belli duygular vardır. Bazı duygular çok öne çıkar. Ama insanlar hep aynıdır yani. Ne şeytan değişmiştir ne de insan değişmiştir dünden bugüne. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kesir batar, Adem hata etti, evlatları da etti. Evlatları. Adem unuttu, evlatları da unuttu. Ümmeti Muhammed'e bişaret, hata ve nisyandan kalem merfu. Ama yine de hata keyfiyetine göre her gece yatmadan evvel Bakara Sure-i Cellesi'nin son 2 ayetini okumak. Sahip olduğu için Rabbena la tuâkhizna innesînâ ve ahtâna diyoruz. İnnesînâ ve ahtâna. Unuttuğu veya hata ettiysek bizi bundan dolayı muhafaza etme, sorgulama, hırpalama. Bu muhasebeyi yapıp istiğfar gerekiyorsa en azından belki insan her zaman istiğfar etmeli de fakat mutlaka istiğfar etmesi lazım gelen şeyler vardır. O muhasebeden onları çıkarıp ne olur ne olmaz yani ölümün bir arkadaşı olan bu tabir üstadaydı. Uykuya yatarken belki bir daha uyanamayabilirim. Temiz gideyim deyip onu yapmaz. Efendimizin de esasen uykuya yürürken bu mevzuda sergilediği o hassasiyet aynı manada. Yani Secde suresini okuyor, Mülk suresini okuyor, Bakara Sure-i Cellesi'nin sonunu okuyor. Sonra 3 defa İhlas ve Muavizeteyn okuyor. Tepeden tırnağa bütün vücuduna sürüyor. Sonra Allahümme neslemtu veçhi ileyk ve fevvaltu emrileyk ve elcatu zahri ileyk. Rahmeten ve rahmeten ileyk la melce ve la melce minke illa ileyk. Amentu Allahümme bi kitabikelleden enzelte nebikelleden ersalde. Ve bunu sahabeye talim de buyuruyor. Buradaki Nebi demesiyle biraz Resul açıktan açığa kendisine vahiy ve mesaj gelen insan. Nebiye gelince o bir yönüyle gayrimetlu vahiy ile serfiraz. Uyku ile o gayrimetlu vahiy arasında bir münasebet var. Yani rüyalar falan da var. Orada Efendimiz ısrarla Nebi kelimesini vurguluyor.